Moni nyamulani chakumwa nkhani lero tikuyamba mwa mtundu wina ticheze. Taonani CCTV video iyi nde muganize kuti chimene chikuoneka cha chilendo, chimene chikuoneka chodabwitsa chomwe mungachichite sport ndi chani pa CCTV iyi. Uyu ndi Pamela Fayed. Muchaka cha 2008 anali ndi zaka 44. Pamela anali ndi mwana wake, anali single mother, mwana wake mtsikana. Koma bosakhalitsa anakumana ndi mamuna uyu dzina lake James Fayed. Awiriwa anayamba chibwezi, kenako anapanga chikwati, kenako anapanga ukwati. James anali electrician, koma Pamela amapanga za finances za ndalama. Nde atapanga ukwati anaberekera na mwana wina wamkazi awiriwa. Anali ngati ali ndi ana awiri. Koma chifukwa cha Pamela kuzitsata za ndalama izi, anali anthu oyambirira kuyamba kumapanga za cryptocurrencies ija. Koma iwo zomwe amapanga amasunga golide ndi silver wa anthu. Anali ngati ndi bank yosunga golide ndi silver, amayitchula kuti e-bullion. Anapezeka kuti anakayamba ka business kaja ngati ka simple. Sono anthu amatenga golide wawo kapena silver kukasungisa kwa iwowo, koma zimakhala ngati kuti chimodzimodzi imene anthu amatengera ndalama kukasiya ku banki. Amayichita value gold uja kunena kuti gold uyu ndi wa ndalama mwakuti. Chimodzimodzi lese bar imodzi ya golide ikhale kuti mwina ndi 500,000 kwacha. Ndi kuti uli ndi 500,000. Ngati uli ndi mabaa 10 ndi kuti ndi 500,000 times 10. Ngati uli ndi 20 choncho. Nde anapeza kuti business ija imayenda mpaka anapanga ATM card. Yone kuti munthu kukhala kuti uli ndi mabaa a golide aja, koma uli ndi ATM card, umatha kukapanga withdraw ndalama cash. Kuna kuti ndi golide wa ndalama zokwana 2 million ndikatenga 500,000, nde kuti utsala ndi golide okwana 1.5 million. Nde zinayamba ngati za simple, koma business yawo ija inayamba kupeba, inakula kwambiri. Amayitchula kuti crypto finger ina e-bullion. Anapeza kuti mpaka nazamba mamiliyoni anthu aja kusanduka anthu ochita bwino kwambiri, kulemera kwambiri. Koma thanzi la James silimayenda, analibe thanzi labwino, anali ndi thupi losasangalala. Ndi anapezeka kuti chifukwa cha thupi lake amadwala, komanso anali ndi arthritis, ndi kuyenda kumamuvuta. Anapezeka kuti basi banja so silimayenda, amangoyambana nthawi zonse kudana kutani. Kenako zitaonjeza kwambiri zoyambanaza, James uja anambloka mkazi wake kuti asamathe kuchita access ma business. Ndiye kudabwa kuti sono mundi blockers. Nde vuto la business yawoyo inayote analibe license yoyenerera yopangira ma business ochita transfer ndalama. License yo imafunika kulipira ndalama zokwana $400,000. Mkazi wake amayesesa Pamela kunena kuti amafuna kuti alipire, koma James amanena kuti zosayenera, zosafunikira. Pamene Pamela amanena kuti ndizofunikira tikuyenera kukhala ndi license, business ikukula. Akhoza kutilanda china chilichonse tipalamula. Pamene James amanena kuti ndi anthu aja anayamba kumayambana kwambiri mpaka na James anapanga file divorce. Ndi atachita file divorce, Pamela anaza utenga ngati kuti mwayi onena kuti poti akundipanga divorce, ndipange finalize divorce insanga chifukwa choti court ligawa chuma. Komanso anazazindikira kuti FBI akuwafufuza business yawoyo chifukwa choti alibe license. Komanso kuoneka ngati kuti amapanga zozembesa ndalama, zokuba ndalama mu business mwawomo James uja. Nde Pamela anapanga decide kuti ayambe kugwirizana ndi FBI, naiso azithandiza apereke information ina iliyonse ndi naiso asamangidwe nawo. Komano ikhala kuti information iyo ikhala against James uja. Anagwirizana bwinobwino kunena kuti akupita kukakumana ndi maloya. Amakakumana tsiku limene ndinaonesa CCTV mu 2008. Ananyamuka kupita ku building imene yoyo. Anachita kuichambula zonse kunali ma CCTV anaoneka Pamela yo walowa mu
building wapita mmwamba. A James also nawonso awo akutani akupita mmwambamo, anapita mmwamba anakakumana ndi maloya, anatuluka. Adatuluka Pamela anazatuluka nayenso kuti akupita ku car park. Ali ku car park kuja anapeza anachitidwa ataki. Mu car park muja anthu anangotulukira atana anthu atatu chifukwa choti panali witness, munthu wina amayenda zake amapita ku moto yake, anangomva kufuula kochitisa mantha kuja. Atapita anaona anthu akumbaya mzimayi mpeni, anthu achankokera galimoto ya Red kuthawa. Anampeza ali moyo koma anambaya kwambiri. Apolisi anabwera anamtenga kupita naye ku chipatala. Ndepaja pakachitika mulandu onena kuti munthu wabayidwa waphedwa chidwa chiwembu, ngati ali pabanja spouse iyo kaya ndi mamuna yeka ndi mkazi amakhala suspect oyambirira. Ndi anapeza kuti apolisi anampanga question ndani? Anampanga question James. Kuti James unali kuti sikwiri? James anayankha kuti ndinali kutiko, ndinali makakumana ndi maloya komweko komwe analiko Pamelayo, ndipo ndinayima pakuti kuchira utchula location yo inali yosavuta ifo yoti panali CCTV ndipo panali anthu ambiri. Nde video inakuonesana yoyambirira icha tinakuzana kuti chomwe mwachiona chosiyanapo ndi chani. Video yake ndi imeneyo kunena kuti zomwe zinachitika panali gulu la anthu ambirimbiri, ndipo apolisi anachita check CCTV. Chomwe anadabwa ndi chomwecho chomwe inu munadabwa inucho. Chomwe anadabwa nchonena kuti pa CCTV po panali gulu aliyesa akupanga zake. Kenako anthu anangocheuka onse nthawi imodzi, onse ndikumalowera mbali imodzi. Koma munthu mmodzi yekha sanasunthe, sanatutumuke, sanacheuke, anangoyima mayang'ana foni yake. Chimwene anthu amacheukira anamva kufuula komwe anafuula Pamela kuja, mena amabayidwa ndi mpeni. Ndi kufuula kwake kuti unali kufuula kochititsa mantha kuchira kuti china chake chachitika. Nkona anthu onse anatutumuka nkucheuka nkumayenda kulowera kumbali komwe kuchokera phokotsolo. Koma munthu mmodzi yekha sanatekeseke olo kucheuka olo kugwedezeka ngati anthu ena onse. Kuzozo kuti anthu ena onse akudzidzimuka akudabwa chikuchitika nchani, pamene uyu sakutekesekayo akuoneka ngati akudziwapo kanthu. Ndiye anasankha dala malo onena kuti panali CCTV kuti akaime pamenepo kuti ukhale umboni wake kuti ine ndinali apa. Osaziwa kunena kuti zomwe anapangazo zomwe zinampangisa kuti aoneke ochimwa ano kwambiri odabwisa kuti iwe usatekeseka dziko lonse likutekeseka pa around you bwanji. Apolisi nkuyamba kumuchita kumufufuza kwambiri. Nde fachonena kuti anthu ena anayiona galimoto yomwe anathawa anthu atatu omwe anambaya Pamela uchampeni. Anayiona komanso anachita kutenga number plate, komanso inaoneka pa CCTV kutuluka ku parking lot iko kunali CCTV, malo onse kunali CCTV. Anayicheka galimoto ija anapeza kuti inali ya ku rento, anachita kuipanga haya galimoto ija. Ndi anafunsa kuti wachita haya ndani, kupeza kuti dzina la company lomwe lachita haya galimoto ndi dzina la company la James uja. Ndi anaona kuti sangakhale Pamela wachita haya chifukwa chonena kuti waphedwa ndi iye. Kufufuza kuti munali ndani, wina anaonekapo nkhope pang'ono, anali mlamu wake wa ndani wa James uja amene anatumidwa. James anali ndi sister wake ndi mamuna wa sister wake. Iye kwakambirana ndi sister wake ndi mamuna wa sister wakeyo kuti lifuna mupha Pamela. Anthu achadi nkugwirizana. Nde munthu uja nkupeza anthu ena awiri onse kunyamuka kunena kuti tenti kamutanini tikamupheni. Anawalipira $20,000. Ndi anadziwa poti anagwirizana kuti tukakumana ndi ndani, tukakumana ndi lawyers malo akuti akudziwa kunena kuti Pamela akachita paki galimoto yake pakuti. Ndi anawuza kunena kuti mupitire kutiko kukaa paki. Nkona anampanga ataki kukaa paki, amamudikirira amadziwa kuti apitako. Ndi anthu aja Jonathan anamangidwa. Mlandu wake wa James anali ochoka ku California anthu ake, ndi ku California kuli death sentence. Anapezeka kuti boma linapempha kuti munthu uyu aphedwe chifukwa cha nkhanza zomwe wampanga mkazi wake. Nkhani yokanganira na chuma mpaka nakamuphe nkhani yake yanji. Nde anapezeka kuti James anapezeka olakwa, ndipo mu 2011 anachitidwa sentence to death. Pa ali moyo panopo akadali pa death row akudikirira tsiku lomwe azamusankhire kuti mawa mukayenda ulendo wanu womaliza, mukadya chakudya chanu chomaliza. Anthu onena kuti akanatha kukhala by now akanakhala anthu khanga enieni odziwa za ndalama ndi mmene ma cryptocurrency, ma bitcoin imene anapemberamo. Iwo ndikalekale amayambiri anazipanga kwayambirira, oluma website amene ankapanga nthawi imeneyo anali amphamvu kwambiri. Ndi boma linalanda chuma chonsecho mudzina lonena kuti munalibe license, analanda china chilichonse.
anatsekera ma website awo onse. Imagine kunoti anthu akanachita bwino koma basi kufa chongodana analuza china chilichonse ndipo adzaphedwa imfa yowawa chifukwa cha chiganizo choyipa. Akanatha kungoti tigawaneni, iye nkumapitiriza ansiyaso mkazi wake kumapitiriza onse akanamangolemera. Koma kaya ndidyera nkhaza chabe kuyipa. Imene ndi nkhani ya James ndi Pamela Alfayed. Zikomo kwambiri.